Oké, kaj eble mi volas... Ne... Ĉu mi povas fari ion? Nu, mi povus fari tion... Mi volas kontroli la aliajn heroojn, la aliajn bestojn. Do jen mi estas Brun parentese, tiel mi nomiĝas. Mercurio estas la rato, kiu havas nul prestige. River estas la lupo, kiu ankaŭ havas nul prestige, kaj Barnaby estas la kuniklo aŭ la leporo, kiu ankaŭ havas nul prestige. Do nur mi havas prestige, do mi ne bezonas fari ludi ĉi tiun karton por havi pli da prestige. Ĉar nur dependas ĉu oni havas pli prestige ol la aliaj ludantoj, ĉar komence de la matenaj vicoj la reĝo enkondukas leĝon kaj vokas al si la plej fidita besto, heroo, kiu povas elekti unu el du eblaj leĝoj. Kaj tio povas helpi tiun ludanto, se li aŭ ŝi elektas la ĝustan leĝon, pli helpan leĝon. Ok, do nun mi ne scias kion fari. Mi supozas, ke mi simple... ĉu mi memoras kie estas Mercurio? Verŝajne tie, ĉar mi memoras, ke ĝi prenis la vilaĝon kaj iris... ancora devus havi unu agpuenton, do montoj costas du agpuentojn por viziti, kaj tio okaze ĝi devas esti en arbaro, ĉar mi ne vidas lin, kaj en noktoj en arbaroj oni ne vidas, kaj ĝi ne povas esti ĉi tie, ĉar tie estas tiu Bane, tiu ombra monstro. Do, tie estas Mercurio, sed eble tamen mi... Jes, mi provos iri al tiu vilaĝo, eble por preni ĝin de Mercurio venont vice, se li lasas min. Ni vidu. Ok, do nun Mercurio fakte havas sian vicon. Mi ne scias kie li estas, do mi dume elektos novan queston. Body... Eble tio bonas, ĉar mi havas multe da body, do mi povas pli facile venki je tia questo. Ok, dume Mercurio atingis... fakte ne estis Mercurio. Mercurio estis tie. Kio estis tio? Tio estas River, do devas esti... Kio mankas? Barnaby! Verŝajne, ĉu ne? Jes, tiu vilaĝo fakte estas de Barnaby. Ok, nun River faras ion. Mi ne scias kie. Ok. Ŝi havas queston tie. Kaj... ĉar ŝi finis tion. Kaj Barnaby bruligis la ombran monstron, kaj nun tie ĝi estas. En la noktoj estas eĉ pli malfacila sekvi kio okazas, ĉar tio estas kaŝita ofte. Ok, do eble vi ĵus vidis, ke la leono, la reĝo, prenis damaĝpoenton, kaj tio estas ĉar li estas malsana, kaj ĉiu matene ĝi prenas unu damaĝpoenton. Kaj nun mi povas elekti unu el tiuj du leĝoj. Do aŭ ĉiu heroo, kiu havas rot, mi ankoraŭ ne memoris tiun vorton. Prenas havos unu malpli da bona nompoentoj, aŭ la perils, la malfacilaj, la etaj ludetoj, kiuj povas esti malbonaj en la lando,
iĝos pli malfacila, malfacilaj. Do mi preferas ĉi tiun, ĉar nur mi havas prestige, mi supozas. Sed fakte mi ne havas rod, do ne povas esti problema por mi. Kaj eble alia ludanto dume ekhavis kaj rod kaj prestige. Tiu havas prestige sed ne rod. Jes, River fakte havas ambaŭ. Do mi povas preni tiun prestige poenton per ĉi tiu leĝo. Do mi faru tion. By my name, take heed. Jen. Perdis unu bona non poento. Okay, do la hundoj de la reĝo ankaŭ havas siajn vicojn kaj nun ti batalas kontra la ombra monstro, kaj mi povas priskribi la batalsistemo. Ambaŭ nu, tio estas tre rapida afero, sed la ekipaĵoj ambaŭ povas havi pli da ĵetkuboj aŭ malpli da ili aŭ havi kelkajn simbolojn, kaj tiam ili ĵetas la ĵetkubojn kaj povas havi atakajn simbolojn aŭ defendajn simbolojn, kaj se oni havas pli da atakajn simbolojn ol la alia ludanto havas defendajn simbolojn, kiom pli tio estas, tiom da damaĝo faras la atakantoj. Do kaj ili povas damaĝi unu la alian. Mi pensas ke mi denove volas esperas trovi ekipaĵon. Sed mi trovis alian aferon. Tio povas simple resanigi beston. Aŭ fakte ian ajna kreaĵo, sed verŝajne nur estas bestoj krom tiu monstroj, kaj oni verŝajne ne volas resanigi tiajn monstrojn. Okay, do River estas tie. Barnaby estas tie kaj Mercurio? Yes, Mercurio estas tie. Eble mi povas... Yes, mi volas defendi mian vilaĝon, mian settlement, per ĉi tiu peril. Do mi aĉetos tion por tri... Yes, tio estas la nura parto kiun mi volas ludi, do mi povas fari tion. Kaj nun estas flago tie, do verŝajne eble Mercurio malpli interesas Mercurio fari iri tien kaj preni la vilaĝon de mi. Do dume mi mem prenos la vilaĝon de Barnaby, mi pensas. Sed kie estas mia nova quest? Ah, tie, bonas. Do mi povas iri tien dum kapti tiun vilaĝon. Eble mi... Yes, nu, mi certe iros tien unue. Kaj mi prenas la vilaĝon. Estas nenio tie, do ne estas danĝero, mi povas simple fari tion. Kaj nun, oni povas vidi ke mi havas du vilaĝojn. Kaj Barnaby nun havas neniun, nul. Kaj la aliaj havas unu. Do mi faras... Mi ludas sufiĉe bone ĝis nune. Aŭ almenaŭ la ludo iras sufiĉe bone por mi. Nu, mi ne povas iri tien sen ataki la hundon tie, la gardisto de la reĝo, kaj mi ne volas fari tion, ĉar ili koleriĝos, kaj eble mi eĉ ne venkos. Mi ja povas ataki tiun, sed ne vere progresas min al la quest, kaj mi tio okaze ne vere povas fari pli for, ĉar estas River tie. Nu, eble mi... Okay, mi volis diri, eble mi povas venki River, ĉar ŝi nur havas du sandpointojn. Oni povas vidi tion tie dekstre. Sed ŝi estas sur montoj, kaj kiel mi diris antaŭe, montoj kostas du agpointojn por grimpi. Kaj mi jam elspezis unu, kaj tio estus du, kaj tio estus kvar, kaj mi nur havas tri en vico. Alivorte, mi havas nur du, kaj mi bezonas unu, du, tri por iri tien. Do, mi pensas ke mi simple iros ĉi tien. Kaj tiam mi estos... Venont vice mi povas fari unu, du, tri por atingi la quest.
kai mi estos pli defen defendita kiam mi estas en sur montoj. Mi havos unu plia defend simbolo, unu plia shieldo kiam oni atakas min. Do. Mercury havas novan karton, ludas karton. Kai mi pensas ke li tamen, yes, li tamen volas preni mian vilaĝon, sed almenaŭ li havas iom da problemo pro mia peril tie. Mia danĝereto. Mi ne povas vidi kio okazas. Ha, mi supo... Mi volas... Ah! Mi malsukcesis, do... Mi ne bone memoras, mi pensas ke li perdis agwenton sed li ne plu havis, sed li ankaŭ perdis alian aferon sed mi ne bone memoras. Sed tiokaze li ja kaptis la vilaĝon de mi. Kaj nun Barnaby faras ion. Mi tute maltrafis kio okazis al river. Okej, nun mi ja povas spekti la batalon inter Barnaby kaj la ombro. Do Barnaby havas okej, do li bruligas kvar aŭ eĉ kvin ĉiuj kartoj por havi la simbolojn kiuj li volas havi. Tiu simbolo signifas ke oni povas ataki, sed ankaŭ oni povas ĵeti novan ĵetkubon. Okej, do li tute bone venkis, eĉ ne prenis damaĝon de tiu ombro. Barnaby ŝajnas esti sufiĉe danĝera. Oh ne, li iris tien. Mi volis iri tien dum mia nuna vico. Okej, do la reĝo prenas novan rot. Kaj la ombro... Ah, prenas mian vilaĝon, nun estas de neniu. Do mi ne plu havas vilaĝojn nun, kaj aperas nova ombro. Tiaj aferoj okazas en noktoj. Do mi havas kvin sortpoentojn, ĉar mi havas kvin spirit. Kaj mi havas neniuj sorĉoj, do eble mi prenu sorĉkarton. Kaj mi volas elspezi la kartojn, kiun mi ne bezonas, ĉar mi ne povas havi pli da novaj kartoj alikaze. Do eble mi simple... No, mi ne povas elspezi monon al ĉi tiuj. Do mi simple uzu tiujn en batalo. Ja. Verŝajne nun, ĉar mi devas iri... Mi volis diri, ke mi devas iri tien por la mia unua plano, sed kompreneble tie ankoraŭ estas Barnaby. Kvankam ni nun ne povas vidi lin. Kaj li ja aspektis danĝera, sed eble mi tamen provu. Do mi povas fari ĉi tiun sorĉon al mi por havi pli da vivpointoj, pli da korpo. Do mi faru tion. Kaj se mi volis diri, ke se mi malsukcesas, mi malvenkas, sed ankoraŭ ne mortis, mi povas fari tion por resaniĝi, sed mi ne povas, ĉar mi ne havas sufiĉe da monon por ĝi. Mi simple provu, ĉar povas esti interesa por vi. Okej, do mi batalas kontraŭ la leporo. Okej, kaj ĉar mi ne vidis lin, tio signifas, ke mi estas surprize atakita, kaj mi ne povas bruligi kartojn por havi bonajn simbolojn, kaj tio estas malbona, do mi ankoraŭ ne povas uzi tiujn kartojn. Kaj mi havas tiun simbolon, tiun ŝildon jam, ĉar mi havas tiun ekipaĵon, kiun mi havas antaŭe. Kaj ambaŭ ni havas kvin ĵetkubojn, ĉar ni havas kvin fight, kvin batalpontoj. Do eble mi ja povas venki, ĉar mi havas plian ŝildon, kaj mi havas pli da korpo.
sed eble li ancora volas... Ah ne, li jam boligis ciuin siain kartoin last foie, do. Ni ne povas fari. Ni simple jetu. Kaj ĉar estas nokto, tiuj lunaj simboloj ankaŭ estas atak simboloj. Do mi havas 3 defend kaj 3 atak. Tiu havas fin defend. Okej, ŝajne... Okej, mi ne far... Yeah, mi ja faris 2 damage pointojn kaj mi pensas ke ankaŭ li faris 2. Ah ne, li faris 3. Do tio signifas ke la ludo pensas ke li venkis. Mi estis venkita de Barnaby. Sed... mi ne mortis, do mi povas denove ataki, kaj mi pensas ke mi faru tion. Ĉar mi ne vere povas iri tien. Do, mi povas iri tien, sed estas for de mia celo, kaj tiu estas hundo kiu mi ne volas ataki, do mi simple provu denove. Se nun mi povas vidi tien, do nun mi ja povas spesi la kartojn, ĉar mi jam atakis lin antaŭe. Do. Tio povas helpi, eble nun mi venkos. Ĉar tiuj estas bonaj simboloj, ĉar estas atako kaj ankaŭ estas nova ĵetkubo. Do mi uzas ĝin, sed mi havas novan. Kaj tio estas alia atak-simbolo. Kaj mi bruligu ankaŭ tiun. Denove alia atak-simbolo. Do mi certe multe atakos lin nun. Espereble li ne tro defendas. Estas nenio kaj estas atako. Li preskaŭ mortis, sed ne tute. Nu, mi supozas ke nun mi devas provi denove. Mi ne devas, mi povas iri al ĉi tiu dungeon, ĉi tiu estas karcero aŭ io tia. Estas esplorebla loko kaj tie mi povas trovi diversajn aferojn hazarde. Mi ne scias kion mi trovos. Mi pensas ke nu ĉu estas pli bona ataki lin. Jes, mi volas nu okej, kio faras mian ekipaĵon? Oh jes, ankaŭ donas pli da bona nomo. Okay, tio ne helpas multe. Mi pensis ke eble ekzistas kelkaj ekipaĵoj kiuj donas pli da avantaĝoj kiam oni estas atakata aŭ fakte atakanta, sed tio ne estas ĉi tiu ekipaĵo. Okej, mi pensas ke mi volas batali denove, ĉar mi volas havi la ŝancon tute mortigi lin. Do, jen. Tio malbonas, tio malbonas, kaj tio malbonas, kaj tio bonas. Okej, do li ne mortos min, certe, kaj mi ja mortos lin. Bone, do mi venkis. Sed li ja damaĝas min. Li preskaŭ mortigas min, fakte. Sed ne tute. Do tio sufiĉas, mi supozas. Kaj mi havas pli da bona nomo, kaj li havas malpli da tio. Pro tio. Do mi ĵus mortigis lin. Tiel funkcias... la ludo, tiel pensas la reĝo, ŝajne. Okej, do mi ja estas preskaŭ morta, do mi povas morti se iu atakas min kiel tiu ombro, aŭ... ĉu estas alia hero, alia besto proksima? Proksime? Ne, River estas iom tro for, ŝajne. Kaj Mercurio estas tute en alia loko. Do, ni vidu kio okazos.